Oke guys, kita akan membuka satu kotak ini. Iya. Kita lihat dalamnya apa. Masih disegel guys. Dari Shopee, bah. Lihat guys isinya. Kita lihat isinya. Hati-hati guys, kegores guys. Ini dia. Mantap. Ini adalah monting. Ini bentuknya seperti ini, lihat. Biasanya ini digunakan untuk teleskop begitulah intinya. Lumayan guys, harganya juga terjangkau guys. Ini juga itu ada lensa kacanya guys. Kalian bisa beli di Shopee guys, mumpung lagi promo besar-besaran di Shopee. Nih. Intinya ini diblekuk-blekuk guys, begitu guys. Nah. Nice, Coba pakai kamera. Kita coba guys. Nah, kurang lebih jadi begini nih hasilnya. Nah, wis keren guys. Kalian bisa beli di toko online dengan harga terjangkau. Oke guys, mungkin sekian aja video dari saya. Mungkin ada unboxing lagi lainnya. Ntar, jangan lupa subscribe channel saya, yakni ada di deskripsi di bawah ini. Ntar ada di kolom deskripsi. Terima kasih atas tontonannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The Bear Bray.